Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog niam nkauj Huab Cua me lus deev siab. Kuv zoo siab uas rov qab los tham sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj sab sij huam ntawm no muab tuaj ntawm ib tug niam tsev los yog ib tug viv ncaus nyob rau teb chaws Los Tsuas. Tiam sis lub sij hawm tam sim no nws kuj nyob rau lub teb chaws Thaib lawm. Nws tau hais tias kom kuv muab nws zaj neej neeg ntawm no coj los tham thiab coj los piav rau sawv daws tau mloog ua ke. Nws zaj sab sij huam ntawm no muaj lub npe hais tias tus nais mab hauv peb lub zos kom kuv nrauj kuv tus txiv. Thiab nws kuj kom tsis txhob hais lub npe zos los yog lub zos uas nws nyob los yog tus tswv zej tswv zos tus nais mab ntawm lub npe. Yog li no kuv txaus siab los tham nws zaj sab sij huam, txawm hais tias tham tau tsis ntxaws npaum li qhov nws piav tuaj los kuj ho thov nws zam lub txim pub thiab. Txawm hais tias piav tau tej qho uas tsis zoo mloog los yog tsis raug pes tsawg los kuj thov nej cov ua niam ua txiv ho zam lub txim pub thiab. Yog li ntawd peb tsis pub nkim lub sij hawm, lub sij hawm tam sim no peb mus mloog nws zaj sab sij huam tau. Nyob rau ntawm kuv lub neej, kuv tus txiv wb sib yuav tau, wb muaj ob tug me nyuam, wb muaj ib tug tub ib tug ntxhais. Wb lub neej los kuj txom nyem kawg nkaus li thiab. Yog li no, kuv tus txiv thiaj li tau mus nrog lawv ua luam txhaum kev cai, los yog ua luam tshuaj luam yeeb ntawd, kom wb thiaj li tau nyiaj coj los mus pab rau wb lub neej los yog rau tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv. Lub sij hawm uas thaum kuv tus txiv mus ua ces zoo nkaus li kuj ua tau nyiaj thiab, yeej raws li lub siab xav, yeej tau nyiaj los siv rau me nyuam mus kawm ntawv. Nws ua ntev mus thiab ntev tuaj ces nws cia li mus quav yeeb quav tshuaj lawm. Lub sij hawm uas thaum nws mus quav yeeb quav tshuaj ces nws khwv tsis tau los li lawm, nws tsuas yog hais tias los nqa cov uas nws khwv tau mus thiab, tej uas yus muaj ces nws yeej nqa coj mus ua tag li lawm xwb. Nws cia li mus ua tau ib tug neeg tsis zoo, ua neeg tsis tsim txiaj, cia li mus quav nees quav tshuaj vwm, nws cia ua ib tug neeg yuag yuag tag zog, mus nrhiav yeeb nrhiav tshuaj rau ub rau no lawm xwb. Muaj qee zaum ces nws yeej los cem cem yus, los khuj yus kom yus muab nyiaj rau. Yog yus tsis muab nyiaj rau ces nws yuav muab yus ntaus, yuav muab yus tua. Kuj ua rau kuv ntshai kawg nkaus li thiab kuj tsis pom qab ua li cas. Ua ib zaug tag los ib zaug thiab. Kuv ua zoo hais rau kuv tus txiv hais tias, me koj txiv, kuv thov koj rov qab los ib tug neeg zoo rau kuv. Kuv thov koj tsis txhob mus quav yeeb quav tshuaj. Ib sij huam xwb koj nim mus ua tau li no lawm, los kuv xav kom koj rov qab thim xav los, es koj tsis txhob mus ua li no ntxiv lawm es rov qab los nrog peb cov niam tub nyob, los ua ib tug txiv zoo li thaum ub. Txawm lub neej yuav poob tag txhua yam thiab yuav txom nyem lawm los wb mam li rov qab pib dua thiab mam li khwv dua. Kuv yeej hais txhij hais txhua rau kuv tus txiv, tiam sis kuv tus txiv nws yeej tsis mloog li. Yog li no muaj ib hnub ces nws tseem muab ib rab riam los yuav muab kuv tua. Yog hais tias kuv tsis muab nyiaj rau nws ces nws yuav muab kuv tua pov tseg. Lub sij hawm ntawd kuv kuj ntshai kawg nkaus li, kuv tsis pom qab ua li cas li. Yog li no kuv thiaj xav hais tias cia kuv mus tham rau peb tus tswv zos los yog peb tus nais npab, seb lawv ho puas pom qab pab tau kuv li cas los yog pab tau nws li cas. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus tham rau nais npab. Kuv mus piav tag ib puas tsav yam thiab kuv hais rau nais npab tag li tej uas kuv tus txiv tau ua rau kuv ntawd. Ces nais npab tsuas hais rau kuv hais tias kom qhov zoo tshaj kuv yuav tsum muab kuv tus txiv nrauj. Yog hais tias kuv tsis muab kuv tus txiv nrauj ces ntshe ib hnub twg kuv tus txiv yuav muab kuv tua. Yog li no kuv kuj tsis pom qab ua li cas thiab. Kuv xav los yeej nyuaj kawg nkaus, thiab kuv kuj hlub nws kawg li thiab kuv kuj tsis xav ua li ntawd. Nais npab kuj hais rau kuv hais tias kom kuv ua tsis nrauj xwb yog qhov zoo tshaj. Kuv kuv teb rau nais npab hais tias yog hais tias kuv nrauj lawm ces ntshe kuv yuav yog tus tau them nws tej nyiaj rov qab tag nrho rau nws. Yog ua li no kuv tsis muaj nyiaj es kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav nrauj tau kuv tus txiv ces kav liam. Nais npab kuj rov qab teb rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob txhawj, hais txog nyiaj txiag xwb nais npab mam li ua tus pab kuv, tsuas yog hais tias kuv kam nrauj kuv tus txiv xwb ces nws mam li pab kuv txhua yam zoo dua qhov es kuv nrog kuv tus txiv nyob es kuv tus txiv muab kuv tua pov tseg. Yog li no kuv kuj tau xav ua li cas los yeej nyuaj, kuv thiaj li hais rau nais npab hais tias cia kuv coj los xav seb kuv yuav txiav txim siab li cas tso, kuv mam li rov qab teb rau nais npab. Yog li ntawd kuv thiaj li tau los tsev tau ob peb hnub tom qab, kuv tus txiv nws kuj tsis ua li cas rau kuv ntxiv lawm thiab, nws kuj nyob nws li qub li yav tag los. Nws kuj tsis los cem los ntaus yuav los muab kuv tua lawm. Ces kuv kuj xav hais tias nyaj tej zaum kuv hais nws es nyaj nws yuav hloov tau nws tus kheej lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tsis mus teb lus rau nais npab. Ces nyob nyob muaj ib hnub ua li cas nws kuj tso ib tug neeg tuaj hu kuv hais tias kom kuv mus ntsib nais npab es nais npab muaj lus xav nrog kuv tham txog ntawm kuv tus txiv. Yog li no kuv thiaj li xav paub hais tias nws yuav tham txog dab tsi. Kuv thiaj li tau mus ntsib nais npab, ces nais npab hais rau kuv hais tias kuv teem koj tuaj rau saum roob es ob txoj kev sib ncaim, ib txoj los tim nej lub zos los, ib txoj los tim peb lub zos los, es los sib tshuam nyob rau qhov ntawd muaj ib tsob ntoo loj loj. Kuv teem koj tuaj nyob rau saud tos kuv, kuv yuav qhia txog ntawm koj tus txiv qhov phem tsis zoo es yuav muab koj tua pov tseg ntawd rau koj, es seb koj ho xav li cas. Kuv thiaj xav zoj hais tias ua li cas nais npab ho yuav paub kuv tus txiv zoo ua luaj li, es ua li cas nws tiam sis paub hais tias kuv tus txiv nws ua phem li cas thiab qhov nws yuav ua phem ntawd yog dab tsi. Yog li no kuv kuj xav tsis txawj tag li thiab kuv kuj tsis nkag siab li. Kuv thiaj li tau teb rau nais npab hais tias ua li ntawd los tau, wb mam li mus sib ntsib saud. Ces ib me pliag yuav luag tsaus ntuj ntawd kuv thiaj li ncaj qha mus txog ntawm qhov tsob ntoo uas nws hais. Nws kuj nyob saud tos kuv lawm thiab. Kuv mus txog ntua ces nws hais rau kuv hais tias, ua li koj xav li cas lawm xwb, qhov kuv nug koj, koj puas tau teb tau thiab koj puas yuav nrauj koj tus txiv? Kuv kuj hais rau nais npab hais tias kuv los tsis paub li thiab, kuv xav yeej nyuaj kawg nkaus li. Cia kuv xav seb yuav ua li cas. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ces nais npab cia li los khawm kiag kuv, hnia kiag rub kiag kuv rau hauv nws lub xub ntiag, ua rau kuv kuj ntshai kawg nkaus li thiab. Thaum ntawd mas kuv ib ce yeej tuag tag tsis muaj ib lub zog li, tshee mos nyoos lawm xwb. Kuv xav zoj hais tias ua li cas tus nais npab no nws ho ua li no rau kuv. Kuv yog neeg muaj txiv, nws yog neeg muaj poj niam, es tsam ib pliag luag tej pom yog ib qho tsis zoo. Kuv kuj hais rau nais npab hais tias, tsum koj tsis txhob ua li no rau kuv, tsam ib pliag muaj neeg pom tsis zoo nkauj rau koj thiab kuv wb. Ces nais npab hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob hais dab tsi ntau ntau li, txhua tsav txhua yam nais npab txaus siab pab kuv, thiab txhua tsav txhua yam nais npab yuav tuaj tag nrho, tsuas yog hais tias kuv tawm lo lus hais tias kuv nrauj kuv tus txiv xwb. Ces hais txog nyiaj txiag ib puas tsav yam nais npab ua tus tuaj tag nrho tsis pub kuv txob kuv txhawj, thiab kuj tsis yuav kom kuv them rov qab. Ces lub sij hawm ntawd nws cia li xuas zog kuv lub xub ntiag, thiab nws cia li xuas zog kuv qhov me khoom los yog muab kuv nwj kuv hnia. Nws cia li hais rau kuv hais tias, koj puas paub na, kuv nyiam koj, kuv txaus siab rau koj, kuv hlub koj, kuv yuav pab koj. Txhua tsav txhua yam koj tsis txhob txhawj, tsis muab koj tus txiv nrauj los kuv yuav pab koj li qhov koj ntshaw thiab qhov kuv pab tau. Lub sij hawm ntawd kuv kuj ntshai kawg nkaus li, kuv kuj kom nws tsis txhob ua li ntawd rau kuv, tiam sis nws yeej tsis tso li, nws cia li cev loo nws txhais tes mus rau hauv kuv lub duav tiab, thiab nws cia li ua kiag kuv daim tiab poob nthav. Ces thaum ntawd kuv los kuj ntshai kawg thiab kuv kuj tsis pom qab ua li cas li. Kuv saib mas ntuj, nws tus me kwv ntxawg los yog nws qhov me khoom mas tawv npaum nkaus li kav nyoob thooj, kuv tsis paub hais tias yuav ua li cas li. Kuv mas ib ce yeej tshee na xwb thiab. Nws hais rau kuv hais tias kuv hlub koj npaum no tsis txhob hais dab tsi li, qhov no yog qhov kuv yuav pab koj. Cia li muab koj txoj kev hlub thiab koj lub cev los rau kuv, koj puas paub na? Koj tus txiv tib tug quav quav nees yuag yuag, tshuav ib txuag txha li ntawd lawm xwb. Nws twb yuav muab koj tua pov tseg thiab nws twb tsis txawj hlub koj li. Ua li cas koj tseem tsis mloog kuv hais thiab koj tseem tsis yuav kuv hais? Tsij muab nws nrauj los kuv yuav hlub koj, kuv yuav ua txhua yam rau koj. Lub sij hawm ntawd ces ua li cas tos nco xwb nws twb sim muab kiag kuv daim tiab coj mus pua zog hauv av lawm. Nws cia li muab kuv qhau nthi rau hauv ces nws cia li hnia kuv, yaim kuv. Tsis paub hais tias yog ua li cas li, thaum ntawd kuv mloog ces zoo nkaus lub ntiaj teb nws cia li kiv pes lees, ua rau kuv qhov muag daj vog, kuv cia li tsis nco qab txog dab tsi li lawm. Kuv saib nws tus me kwv ntxawg mas nws mas kho khov kho thiab nruj nreem tawv npaum nkaus li kav yeeb thooj lawm xwb. Thaum ntawd nws cia li xuas zog kuv daim me teb los yog kuv lub me roob, kuv lub me hav, kuv tej me nplej pob kws, me qoob me loo cia li qaug tag nrho. Nws cia li xuas zog, nws cia li tsis paub hais tias yog ua li cas, hnia ib tog zus tuaj, yaim ib tog zus tuaj, ua rau kuv mloog zoo nkaus li kuv cia li nyob rau saum ib nta ntuj lawm xwb. Thaum ntawd kuv tsis paub hais tias yog ua li cas, kuv hnov tau hais tias kuv lub plawv mas nws dhia ceev tshaj plaws, ua rau kuv cia li tsis muaj ib lub zog tag nrho li. Thaum uas nws xuas kiag nws rab me toom txhob los yog nws tus me ko hlau khawb kiag kuv daim me teb los yog cia li ntxig nkaus rau kuv lawm, ces thaum ntawd kuv mloog tau hais tias kuv cia li hnov tau tsis paub hais tias muaj leej twg los yog hais tias nws thiab kuv wb ua li ntawd tsis yog li lawm. Yog li no nws thiaj li tau muab kuv hlub thiab muab kuv ua li ntawd tag ces wb thiaj li tsum. Kuv hais rau nws hais tias, koj ua li no rau kuv koj tsis ntshai los tsam ib pliag muaj teeb meem lawv pom es wb yuav ua li cas? Nais Npab kuj hais rau kuv hais tias koj tsis txhob txhawj, koj mus txog tsev ces koj cia li mus hais rau koj tus txiv hais tias koj tsis yuav koj tus txiv lawm ces koj tsij ncaj qha tuaj lawm tim kuv. Txhua tsav txhua yam kuv mam li pab koj tag nrho, koj tsis txhob txhawj. Yog li no wb thiaj li tau los, wb los tsev ces wb kuj nyias mus nyias. Thaum kuv los txog tsev kuv kuj xav hais tias ua li cas nws ua tau li ntawd rau kuv los kav liam es ntshe kuv yuav tsis nrauj kuv tus txiv. Tiam sis lub sij hawm thaum kuv los txog tsev ces kuv tus txiv tseem mus haus nees los ib tug vwm vwm nees thiab npab npab nees tag zog, ces nws tseem los txog nws los cem kuv thiab nws yuav muab kuv ntaus yuav muab kuv tua. Yog li no kuv kuj tau ntshai heev li, kuv thiaj xav zoj hais tias, ab, yog hais tias kuv tsis mloog li Nais Npab hais ntshe ib hnub twg kuv tus txiv nws yuav muab kuv tua tiag tiag. Yog li no ces ua ib siab es mus muab nws nrauj. Yog li ntawd thaum ntawd kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, kuv tsis yuav koj lawm es kuv yuav pais lawm tim Nais Npab, koj lawv kuv qab tuaj ua ntaub ntawv thiab niam tes sib nrauj. Vim hais tias kuv hais koj, koj los hloov tsis tau ib tug neeg zoo lawm ces kuv yuav tsis yuav koj lawm, kuv yuav muab koj nrauj hnub no mus. Tam sim no mus koj lawv kuv qab tuaj lawm tim Nais Npab nawb. Lub sij hawm thaum kuv hais kiag li no tag nrho rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv ntshaus kiag thiab nws feeb meej kiag, nws mam li nco heev txog. Nws cia li los quaj thov txhos caug kiag rau ntawm kuv lub xub ntiag, khawm quaj dai lias tib tug daj ntseg li kua muag poob cuag dej. Nws hais rau kuv hais tias, koj niam, kuv thov koj es tsis txhob nrauj kuv. Yog koj nrauj kuv lawm kuv yuav nyob li cas thiab kuv yuav ua li cas? Kuv mam li ua ib tug neeg zoo es kuv mam li tsis mus quav yeeb quav tshuaj lawm, thiab yus los tsis cem koj lawm es kuv thov koj tsis txhob nrauj kuv puas tau? Ntuj, thaum ntawd kuv saib kuv tus me txiv mas tib tug me ntsej muag daj rhuv ho yuag yuag kawg, nws los txhos caug thov kuv quaj quaj mas kuv hlub hlub nws kawg li. Tiam sis mas kuv xav ces kuv kuj chim chim siab kawg li thiab. Kuv nim xav hais tias tsam ib hnub twg nws cia li muab kuv tua ntshav liab vog es thaum ntawd kuv yuav ua li cas. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias txawm li cas los kuv yeej tsis yuav nws lawm, kom nws lawv kuv qab. Yog li ntawd nws tau quaj thov kuv thiab kuv thiaj li muab nws dua rhe cia, kuv hais nws hais tias cia li tuaj nias tes rau kuv lawm xwb. Yog li no, lub sij hawm uas thaum kuv mus txog tim nais npab ces nws kuj tuaj thov lawv thiab tuaj hais tias nws tsis kam nrauj li, tiam sis mas kuv tsis yuav nws lawm ces nws ua tsis tau li cas. Vim yog ib puas tsav yam nws yog tus txhaum tag nrho, nws yog tus ua tsis zoo, ces nws thiaj li txaus siab los nias tes rau kuv. Lub sij hawm uas thaum wb sib nrauj tag ces kuv kuj nyob hauv zos xwb thiab, tiam sis mas thaum uas wb sib nrauj tag ces tus nais npab ntawd nws yeej tuaj kav rawv kuv, tuaj nrog kuv nyob, tuaj nrog kuv pw, ua niam txiv txhua txhua hmo. Nws yeej kav nraim kuv, tsis pub kuv tham ib tug hluas nraug qhov twg li, tsis pub kuv hais lus nrog leej twg li. Kuv ces yeej zoo nkaus li nws tus poj niam uas nws tuaj nrog kuv nyob nrog kuv pw txhua hnub txhua hmo. Wb txoj kev sib hlub, wb txoj kev niam txiv suav loj zuj zus tuaj. Yog li no, kuv thiaj li tau muaj me nyuam. Thaum uas kuv muaj me nyuam tau peb lub hlis nyob rau hauv kuv lub plab, kuv kuj nkees nkees kawg thiab kuv nyuaj siab kawg nkaus li. Kuv thiaj li hais rau nais npab hais tias, zaum no kuv muaj me nyuam lawm ua li nais npab yuav hais li cas thiab nais npab yuav tsum lav thiab nws yuav tsum yuav kuv. Thaum uas kuv hais li no tag nrho rau nais npab ces nais npab ntsej muag ntshaus tag nrho thiab kuv saib nws cia li pauv kiag li lawm. Nws hais rau kuv hais tias, ua li ko mas tsis tau, vim hais tias koj nyuam qhuav nrauj koj tus txiv los xwb, yog hais tias kuv cia li yuav koj ces luag tej zej zog neeg kuj hais tias yog kuv nrauj koj los rau kuv yuav, ua li no mas yuav tsis tau, thiab ua li no mas kuv yuav tsis kam. Koj yuav tsum nkag siab thiab koj yuav tsum paub txog ntawm kuv hais tias kuv yog ib tug nais npab. Yog hais tias koj nrauj kiag koj tus txiv los li no ib ob hlis li no xwb es kuv cia li yuav koj, lawv yuav hais wb tsis zoo thiab hais kuv tsis zoo, thaum no kuv yuav poob nom thiab kuv yuav poob npe poob ntsej poob muag. Yog li no, qhov zoo tshaj thiab koj hlub kuv ces koj cia li mus nrhiav tshuaj los ntaus koj tus me nyuam, los yog koj cia li nrhiav tshuaj los kaus koj tus me nyuam ntawm ko taw xwb es cia kom ntev zog wb mam li sib yuav, lawv thiaj li tsis paub. Txawm li cas los kuv yeej hlub, kuv yeej nyiam, kuv txaus siab rau koj, kuv yeej yuav yuav koj. Tiam sis mas tsis tau yog lub sij hawm no, av tsij mus muab koj tus me nyuam ntawm ko ntaus pov tseg. Thaum nais npab hais li no tag rau kuv, nais npab kuj mus tsev lawm. Kuv muab xav xav los kuv kuj tu siab kawg nkaus li thiab. Yog li no, kuv thiaj li mus nrhiav tau tshuaj los ntaus kuv tus me nyuam ntawd tawm. Kuv thiaj li muab kuv tus me nyuam ntawd kaus tawm pov tseg. Lub sij hawm uas thaum nais npab paub hais tias kuv muab kuv tus me nyuam kaus tawm lawm ces nws kuj rov qab tuaj tham kuv li qub thiab. Nws kuj rov qab tuaj kav kuv li qub, tiam sis kuv xav hais tias nws tsuas yog dag kuv siv ntxias kuv lub cev xwb, nws yeej tsis yuav kuv li. Thaum uas nws xav tuaj nrog kuv pw, xav tuaj nrog kuv nyob, xav tuaj ua kuv ces nws kuj tuaj. Tiam sis yog thaum muaj teeb meem tuaj nws yeej tsis kam lav kuv, nws twb tsis hlub kuv li, kuv mam li paub. Ces kuv thiaj li tsis kam nrog nws tham thiab kuv thiaj li tsis kam nrog nws hais lus zuj zus mus lawm. Nws tuaj los kuv tsis kam tawm mus nrog nws nyob thiab qhib qhov rooj rau nws. Kuv dag nws hais tias kuv mob qhov mob ub mob no, nrog nws nyob tsis tau. Yog li no nws thiaj li tuaj tsawg zuj zus thiab tsawg zuj zus ntxiv lawm xwb. Ces kuv thiaj li tau khiav tawm ntawm lawv lub zos los lawm vim hais tias yog kuv tsis tawm ntawm lawv lub zos los ces tus nais npab ntawd nws yeej yuav kav kuv tuag nthi, thiab nws yeej tsis yuav kuv li, nws yuav ua kom kuv puas tsuaj xwb. Yog li no, tab tom muaj ib pab Hmoob uas lawv khiav tuaj mus rau Thaib teb ces kuv thiaj li nrog lawv tuaj mus Thaib teb. Thaum uas kuv tuaj mus txog Thaib teb ces kuv tsis muaj ntaub ntawv nyob, kuv kuj ntshai ntshai Thaib tag zog li. Tiam sis mas kuj muaj ib co uas lawv tsis muaj ib yam kuv thiab, lawv kuj lam nyob thiab lam nyob. Ces kuv nyob nyob kuv thiaj los ntsib kuv tus txiv tam sim no. Kuv tus txiv no ces nws yeej laus zog thiab nws yeej muaj hnub nyoog ntau lawm. Nws tus poj niam kuj yog mus tham hluas nraug es khiav caum hluas nraug mus lawm. Ces nws kuj tsis muaj poj niam, nws thiaj li tuaj pom kuv, nws thiaj li tuaj yuav kuv. Kuv thiaj xav hais tias kuv tsis muaj ntaub ntawv nyob thiab, ces kuv yuav nws es kom kuv tau chaw nyob thiab kuv ho ua tau ntaub ntawv es kuv thiaj li muaj chaw nyob. Yog li no, kuv thiaj li txiav txim siab yuav nws, kuv thiaj li los ua lub neej nyob nrog nws. Nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li, thiab kuv kuj ua lub neej nyob tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi thiab. Yog li ntawd, kuv zaj sab sij huam los yog kuv zaj neej neeg tsuas los xaus li no lawm xwb. Thov kom txhua leej txhua tus uas tau hnov kuv zaj neej neeg lawm los kuj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Thov kom txhua leej txhua tus tau txais txoj kev noj qab nyob zoo los yog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo uas nej tau los nrog kuv koom kuv zaj neej neeg los yog zaj sab sij huam ntawm no. Qhia rau nej paub hais tias tsis txhob mus ntseeg luag tej dag, tsis txhob mus ntseeg luag tej ntxias. Ib tsoom me niam tsev los yog ib tsoom me viv ncaus, luag tsuas yog lam ntxias siv yus xwb, luag yeej tsis hlub yus tiag. Txhua tsav txhua yam yus ua ib qho dab tsi los yus yuav tsum saib qhov tseeb yus mam li ua, yus lub neej thiaj li tsis puas tsuaj. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas los koom kuv thiab. Yog li ntawd zaj sab sij huam no thiaj li los xaus li no lawm xwb. Kuj ua tus niam tsev los yog tus viv ncaus uas muab zaj sab sij huam no tuaj tsaug ntau ntau tag zog thiab. Txawm hais tias hais tau tsis raug li koj cov ntsiab lus li koj lub siab xav los kuj thov koj zam lub txim pub. Txawm hais tias hais tau tej qho uas tsis zoo pes tsawg tsis yog pes tsawg los kuj thov zam txim rau kuv tus hais thiab. Yog li no, ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus lub sij hawm no. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau yav tom ntej, peb mam li sib cog mus mloog dua lwm zaj txuas ntxiv, sawv daws nyob zoo.